Bienvenue à tous. Lazans Lantrepriz Sesel i annan plezir pour anmenn ou son premye formasyon pour sa lannen atraver sa video. An vi sitiasyon ki nou pe fer fas avek, nou'n bezwen aziste nou progranm training pour konsantre lo bann formasyon virtyel. Sa nouvo fason fer i osi anmenn bokou benefis pour bann endividi e menm bann zanfan ki kot lakour. Nou premye formasyon i konsantre lo bann pratik ki zot kapab fer kot lakour. Se sa ki nou apel Do It Yourself, DIY. Bi sa formasyon se pour demontre ki bann diferan fason ki ou kapab azout valer avek bann prodwi ki ganny trouve kot lakour, ki swa bann prodwi nouvo ou menm dezyenm men, e bokou bann prodwi ki souvandfwa nou zete. Sa bann prodwi i kapab ganny transformen pour vin konman en dekorasyon ou menm en kado ki ou kapab donnen pour sa lokazyon Sen Valentin e osi lezot lokazyon. Resiklaz e soutenabilite i bann pratik ki nou pe osi demontre dan sa bann sesyon DIY. Alors, pa ezite pour aprann en nouvo skill ki menm kapab vin en pti biznes demen. Sa video ozordi i premye parmi en seri ki nou pou anmenn pour zot sa lannen. Alors, mon swet ou bonn sans e mon kit ou dan lanmen nou de fasilitater. Mersi. Byenveni pour sa sesyon DIY. Mon apel Wilton Constance, mon artizan e osi mon fasilitater. Pour konmanse, nou pou montre zot ki mannyer nou pou fer en fler an servan bann tissue ki nou apel li napkin. Premyerman, nou mezir nou napkin, apepre 5 a 6 santimet larzer, 6 santimet oter, parey menm, menm dimansyon. Nou servi nou sizo, nou koupe. Parey zot war la, mon pe koupe. Letan nou fini koupe, prezan nou pou ploy li parey nou pe fer en levantay. Vwala, nou premye porsyon. Nou ploy li parey nou fer levantay. Letan nou fini, prezan nou amar li. Nou pou servi nou en lakord, nenport ki lakord ki nou trouve dan kot nou, swa en difil, swa en nilon, nou amar li lo son milye. Vwala, i vin koumsa, byen sere. La. Nou remet li lo son dimansyon byen normal ankor. Nou get son grander ki mannyer i ete, nou koupe. Nou tir tou bann ekstra, bann pti bout anplis ki anplis. Nou tire. Nou ouver li. Prezan nou tir li fey par fey. Fey par fey nou ale, ziska ler nou fini tir tou. Ler nou fini tir tou, nou pou ganny nou en petal, en fler fini, en fler ki'n fini. Vwala, nou tir lot kote parey menm. Nou al enn par enn, nou pa prese, akoz nou konnen napkin i en pti pe mou, ki desir vitman. La nou aranz li byen. Nou zwenn tou ansanm. La, prezan nou tir bann ki anplis ankor, bann ekstra, parey nou dir. La nou tap li, nou ganny nou fler. Nou kapab servi napkin, nou kapab servi bann sak osi ki vann dan laboutik, bann sak ki nou fer, nou dir resiklaz, nou fer menm prosedir. Li napkin i en pti pe pli mou, tandis ki sa bann sak ki vann dan laboutik i en pti pe pli solid. Nou fer li menm prosedir ankor, nou ploy li parey menm ankor. Nou amare. Nou amar li byen sere. Letan nou tir son bann petal, i pa delarge. Nou pou kapab konpare parmi sa bann fler lekel ki nou war li pli fasil pour fer. Sa ki nou war nou pli fasil, nou al avek. Nou fer menm prosedir ankor ek sa lot. Li nou pou war nou kapab redwir li en pti pe pli byen. Tandis ki avek napkin, nou bezwen en pti pe pli lezerman, akoz nou pa kapab met lafors lo li. Nou tir ankor bann bout an plis. Nou bezwen fer sir ki nou sizo i byen koupe. Si nou le bann diferan design, bann diferan laform, nou kapab servi nou en sizo feston ki nou dir sizo ledan. Nou ganny li en diferan laform. Ki son bann petal i annan bann pti ledan lo la. La i enn sa. Sa i nou fler. Li sa fler ki nou pe al fer avek prezan, nou pou servi pour dekor lezot keksoz ki nou pou travay avek. Nou pou servi par egzanp boutey, ver, ouswa bann lanmok ki nou bezwen, prezan nou servi li pour dekore. La prezan nou pe al montre zot ki mannyer nou fer fler an servan difil lalenn. Premyerman nou roul nou ledwa koumsa, en pti pe. Nou koupe. Nou tir li lo nou lanmen. Nou ploy li an ta, en pti ta, parey en pti boul. Prezan nou anmar li ankor, parey nou ti fer pour fler, nou anmar li lo milye. Nou ser li byen pour li pa sape. La i la. Prezan nou pou dekoup sa laform sa ron. Nou dekoup li par tou sa bann pti ron ki'n ploye kanmarad nou dekoupe. Toulede kote. Alafen nou pou ganny nou en laform en fler. Prezan nou detay li. Nou tir bann ki an plis. Toulede kote. Ploy li ankor, nou vir tou ansanm. Nou ganny son dimansyon, nou tir bann ki an plis. La i nou fler. Nou fler lalenn. E osi nou kapab servi li pour menm prosedir parey ki nou fer ek nou fler avek sa sak ki nou dir nou kapab ganny dan bann laboutik, marse, bann sak resiklaz. Nou kapab servi li menm process, menm keksoz ankor nou kapab pour dekor lezot keksoz ki nou bezwen. Sa nou'n fini avek. Lot keksoz ki nou pou fer prezan, mon pou al montre la, la i bann legzanp bann ver ki nou kapab servi. Mon annan bann legzanp bann ver ki nou kapab servi pour fer sa, mon annan boutey. La parey nou war bann boutey. Li osi nou kapab servi li, selman pour avan nou dekor li en keksoz. Ki nou fer, nou tir sa papye lo la. Si nou pa le tir sa papye, nou kapab zis pran disab, nou pas lalkol lo li, nou pas disab lo li. Nou fer sir ki nou byen kouver sa papye ek disab, apre la nou kapab servi li. Anmenmtan ki nou kapab fer pour nou fer li en pti pe pli atiran, nou bezwen servi nou bann spray can. Dan spray can, nou bezwen servi nou bann kouler ki nou konnen i ale avek sa letan ki nou pe dir Sen Valentin. Nou servi nou bann spray can rouz, silver e gold. Sa nou servi pour nou travay avek. Apre nou annan nou proban osi. Li osi ki en par dan bann zafer dekor ki nou osi nou kapab servi li pour dekor, pour nou servi, pour nou spray. Nou servi nou spray osi, nou kapab spray li pour nenport, pour sa lokazyon Sen Valentin ki nou pe al servi. Sa i nou bann keksoz ki nou bezwen la aktyelman, ki nou bezwen sa. Pour fer bann zafer montaz, parey si nou ti pe al fer montaz, enn, nou bezwen annan nou en glue gun. Sa glue gun fodre nou kit li, nou met li on, ki byen sofe, apre nou servi pour kole. Li enportan dan nou travay li, en glue gun. Pour lezot dimoun ki santi li kekfwa i napa letan pour li kapab fer son dekor pour li menm, nou annan nou bann tas. Pour bann tas li, nou donn en tas nenport ki kouler ki nou bezwen, apre nou dekore. Sel fason ki nou kapab dekor nou tas, se nou kapab servi nou, si nou pa le spray li, nou kapab servi nou, ki nou apel li en correction pen. Bon, pour la, mon pou montre zot ki mannyer nou kapab dekor sa tas avan. Zot a ganny en legzanp. Apre, mon montre zot ki mannyer pour dekor nou boutey, ki mannyer nou dekor nou ver, an servan bann keksoz ki nou trouve en pti pe partou. Premyerman ki nou fer, nou konnen li en fluid ki sek vitman. Nou zis press, peze en pti gin, nou peze. I vin bann pti tas. Nou dekor li byen, nou ale. Nou tap li byen, nou pou vwar i marse tre byen. Prezan, pour fini, nou kapab ekrir kwa ki nou anvi fer ek sa tas. Si nou mete, nou anvi ekrir en lekritir I love you, nou kontinyen pez lo li, nou press li, nou fer, nou ekrir li fason ki nou anvi. La i nou fason ki nou kapab dekor en tas. I pa ni difisil nanryen, selman apre ki nou'n fini dekor li, nou les li sek. Les li sek. Si nou annan fasilite kot nou, nou annan microwave, son keksoz koumsa, nou kapab met li en pti pe ladan, ki a sek en pti pe pli vit, ki ava fer sa lapentir, akoz vi ki sa, ki correction pen i en lapentir ki a kapab enprim ladan pli byen. Prezan, mon pe al montre zot teknik ki mannyer nou pou dekor nou boutey. La mon annan mon boutey. Sa en boutey ki mon pe al montre zot ki mannyer nou pou dekore. Premyerman, nou kapab servi nou spray. Nou spray li. La mon pe servi en spray lor, nou spray li. Nou pa pou kapab dekor li deswit la, vi ki nou bezwen les li sek en pe. Sa i enportan, nou bezwen les li sek en pe pour nou kapab dekor li. Mon a fer, mon pou zis nou fer finishing. La i boutey ki nou'n fini spray li. Prezan ki mannyer nou pou montre nou finishing, mon montre zot ki mannyer nou pou fer en montaz en boutey an servan sa menm fler ki nou'n fer. Mon montre zot enn ki nou'n deza fini, la prezan zot a war son diferans ant sa de fler, ant sa de boutey. Nou kapab servi swa sa kouler ki la, swa nou servi en lot dekor, en lot kouler pour en lot dekor. Prezan mon montre zot enn ki nou'n fer pour zot war sa kouler ki mannyer i ete. La i en boutey ki nou'n fer an servan sa bann fler ki la, ki nou'n war, nou'n dekore. La i enn sa. Prezan mon pral montre zot en lot teknik ankor. Ki mannyer nou pou servi nou glou, sa glou ki la, pour nou fer dekor osi lo boutey. Nou pran nou en lot boutey ki napa label lo la, ki'n fini tire. Nou pral montre zot servi li, ki mannyer nou kapab fer bann diferan laform, bann diferan desen lo sa boutey an servan lakol. En keksoz ki fodre nou bezwen mazin byen, fodre nou lakol i byen so, byen menm, pour nou kapab servi li. Si lakol pa ankor so, nou pa kapab pez li akoz ladan i annan en resor, sanfwa toultan zot masin i pran domaze. Sa fodre nou mazin byen. Bon, nou lakol pe konmans so. Nou santi li lo son devan. Letan lakol in byen so, nou pou war li i koule. Selman mon pa'n dir zot al met ledwa devan akoz sa lakol ladan li i pwake li osi, vi ki nou kapab dir parey en lagonm, en rubber. Fodre nou vey li byen. Mon esper li ankor 2 minit. Nou pou war li pe desann. La nou war ki'n konmans so. I pa ankor byen so, i ankor en pti pe red. La i konmans ale. Prezan ki nou fer, nou, an servan sa lakol, nou dekor li byen. Omwen pou fer mwan en leker. An servan lakol. Bon, la i nou leker. Si prezan an ka nou le sanz kouler nou boutey, akoz nou boutey nou pa kalkil natirel, nou kapab servi nou en kouler silver. Prezan letan nou spray nou boutey, nou pou war sa silver ki penetre lo sa boutey. I pou vin koumsa. Nou lot teknik ankor ki nou fer, nou annan nou bann boutey. Sa i en lot boutey design. Li, nou pral montre nou ki mannyer nou kapab, ki nou apel li. I parey en po ki nou bezwen servi li prezan. Ki mannyer nou pou met nou siman dan en po, apre nou pou plant sa boutey ladan. Premyerman, avan ler ki nou plant nou boutey, nou montre zot ki mannyer nou kapab servi fler ankor pour fer en dekor ki antre dan sa boutey. Sa fler li, i pou vin en baton ki pou antre dan sa boutey. La i nou baton, nou apel li kebab. Nou kol li avek en pe lakol. Sa i nou fler ki la ki nou fek fer. Prezan nou kol li ek lakol. Nou kol li byen drwat lo la. Esper li en pti pe letan, akoz vi ki nou konnen ou bezwen esper li pou sek en pe. Nou bezwen demande ki mannyer sa fler pou antre ladan. Sa i en kestyon ki nou pou bezwen demann nou lekor. Vi ki sa fler li, i fleksib li, napa nanryen pou zot enkyet ki mannyer pou antre dan en boutey. Nou pez li byen, nou fer li antre. Nou kapab met nou trwa, kat fler ladan. Selman i pou antre akoz li napa nanryen ki pa pou fer li difisil. Kontinyen pez li. La nou fler i ladan. Prezan keksoz ki nou bezwen fer, nou bezwen fer sir ki nou fer sa bouson, nou pou kol nou fler dan sa bouson. Nou met lakol dan bouson. Nou kol li. Prezan letan nou kol li, nou vise. Nou fer sir nou fler in kole ladan. Lot teknik, lot keksoz ankor ki nou fer, prezan nou pral met nou fler dan nou po, dan lapo ki nou melanz siman. Parey nou nwar, nou bezwen nou siman blan ki la, ouswa bann siman gri. Nou delye li byen, nou tou nou konnen ki mannyer nou delye en pe siman letan nou pou sa. Nou met li dan nou po tenir. Letan nou'n fini met nou siman prezan, nou pou vwar ki mannyer nou fler pou vini dan nou po. La i la, ki mannyer nou fler pou vini dan nou po. I pou vin koumsa. Letan nou'n fini met li dan po prezan, nou spray li. La parey zot in war, mon'n spray li rouz. Mon pa'n kapab spray lezot kouler, mon'n spray li rouz pour nou ganny en apersi ki mannyer nou pou fer. Pour sa bann pti leker ki nou'n vwar la, li, nou servi nou bann papye ki la. Sa i bann papye ki nou servi sa. Nou dekoupe. Ki mannyer nou dekoupe? La nou annan mon papye blan. Mon pou bezwen dekoup li laform leker, i depan ki groser zot le, nou annan nou 4 par 4 santimet, 6 par 6 santimet, 8 par 8. Savedir mon montre zot dekoupe an trwa dimansyon. Nou dekoup premye en leker. Nou ploy nou papye byen, pran son laform byen, nou ale. La i premye. Prezan zot dekoup bann ki pli pti ankor, ziska nou ganny nou trwa dimansyon leker. Letan nou fini, ki nou fer, nou kol sa leker lo sa boutey. Nou kol li lo la. Parey la, nou ganny nou trwa dimansyon leker. nou kol li lo la. Prezan letan nou'n fini kole, parey mon fek dir, ki pour nou pa sot, nou pran nou spray, akoz nou pa kapab spray li avan ki nou sa, nou pran nou spray prezan, nou spray lo li. Letan nou spray lo li, nou pou ganny sa leker. Sa leker pou sorti parey i ete la. Nou spray li tou son kouler parey i ete la. Parey zot war mon pe fer. Letan i fini sek, prezan nou lev sa papye. Pour nou ganny sa laform ki la, mon'n servi mwan sa difil lalenn, mon'n pas toulantour. Si nou pa le servi difil lalenn, nou kapab servi nou gun, nou servi sa glou, parey nou'n fer lo premye desen, sa glou nou pas lo la, apre nou spray. Selman nou bezwen fer sir ki nou pa tir nou papye si nou pe al servi glou pour spray. Akoz si nou spray li, sa son kouler ki ou'n spray li i pou antre dan sa lespas blan. Nou kapab servi diferan kouler pour nou fer nou boutey. Parey ladan nou pou vwar, nou fin met nou fler, prezan nou vwar son desen. E menm prezan ki mon fer, nou kapab servi nou menm marker, parey nou pe dir sa floral, nou mete ankor lo la, I love you. Bann pti git. Nou kapab ekrir I love you lo la ankor. Sa. Anyway, nou bezwen les li byen sek akoz pour nou pa disturb son bann lapentir. La nou'n fini ek sa enn. Bon, la i annan en boutey osi ki mon'n fini dekor li. Sa i fason ki nou kapab dekore. Me selman, parey nou fek servi menm prosedir, nou met nou lakol glue gun, apre ki nou spray li. Nou kapab servi osi en lot kouler ki nou anvi, letan nou fini spray. Si nou pa oule servi sa kouler, nou le son anndan reste kler, nou bezwen servi en papye avan. Apre ki nou met sa glue gun toulantour sa papye pour nou ganny sa kouler. Sa boutey li, nou kapab, nou pa met okenn bouson lo li, nou kapab servi li pour en dekor, swa nou dekor konman nou met nou bann fler, nenport ki fler ki nou fabrike. Parey nou ti'n deza fer bann fler roz koumsa, parey sa. Nou kapab servi li parey mon'n dir, nou servi, nou met li lo sa baton kebab, prezan nou met dan boutey. Sankwa nou servi nou bann fler ki nou fer, bann fler resiklaz menm ankor. Nou servi leba, nou met li ladan konman en dekorasyon. Si nou annan lezot fler, nou kapab servi fler natirel osi pour nou servi konman en dekorasyon ki nou met ladan. La i trwa pti fler ki'n antre ladan la. Nou servi li selman pour avan ler nou met li, nou met nou fler, nou bezwen met keksoz ki en pti pe solid ladan. Swa nou met disab, swa nou met gravye ki tenir pwa, akoz fler i leze, letan pour divan. Koumsa i ava annan en pwa pour nou kapab soutenir sa boutey pour li pa tonbe. Lot keksoz ankor ki nou annan pour fer, se nou pe al montre zot ki mannyer nou kapab servi nou boutey dan plas nou spray li, met kouler, nou servi, nou met dan en pti pocket. Nou met li dan en pocket. Sa i en pocket ki nou koud, zis nou met li ladan. Nou kapab servi bann boutey ki ankor plen menm, ki en dimoun kapab gannyen, li menm, pli tar i servi son pocket, i ganny son boutey tou. Savedir montre ou ki son boutey, i pa pou zete, nou fer menm prosedir ki en boutey ki'n vid, nou repenn li. Sa, la nou met fini pas son lakord. Prezan nou amare, nou met son riban byen menm. Nou met son rozet parey nou trouve la. Nou servi nou en riban latwal. La, i nou sa ki nou'n fini. Si prezan nou le li pli enteresan prezan, parey nou ti'n deza fer fler, nou kapab pran nou fler, nou met li lo milye la. Ki nou fer, nou kol li. Ouswa nou kapab servi en leker, nou pou montre zot, i annan leker osi, ki nou kapab servi. La e la, nou servi sa leker ki la, nou met en pti lakord, ki nou met li anpandan. Koumsa ki nou ganny li en keksoz ki inik pour nou. Nou servi ankor en lot sistenm pour nou poban. Dan plas nou penn nou poban, la nou poban la, ki nou kapab servi en poban plen pour en dimoun. Se pa nou met en keksoz ki annan oliv ladan, swa nou donn li, nou met li ladan ankor, ki nou pa zete. Nou remet li ladan. La koumsa, parey nou vwar, nou servi lakord ankor, nou anmare. La. Nou servi menm prosedir ankor, nou met son rozet. La. Pour nou poban, ki nou kapab servi letan in vid, dan plas nou zete, nou fer lot keksoz, nou servi labouzi, ki nou apel li en pti floating candle. Aswar letan pe asize pour dinen, nou servi nou labouzi ki nou ranpli delo, nou met nou labouzi ladan. Letan nou met li alimen, an deor ladan, i pou reflekte en kouler rouz. Si nou pa oule met labouzi ki'n fini, nou kapab fonn nou labouzi nou menm, ranpli li, apre met son lanmes ladan, nou alimen, i fer nou fasil. Otherwise, si nou pa oule servi okenn keksoz labouzi, nou kapab servi en delwil. Servi delwil, ki sa letan i pe alimen, i anvoy en loder, nou servi en loder sitronel, kannel, nenport ki, nou met la, nou fer drop, ki letan sa i brile, i anvoy sa loder parfe dan lakaz. Lot keksoz ankor ki nou annan pour fer, se nou montre zot ki mannyer nou kapab servi bann pti goble, la e la, nou servi li, nou spray li an diferan kouler ki nou anvi. Pour li, nou kapab servi, parey nou dimoun kontan gold and silver, prezan nou kapab servi en selotep. En selotep gold. Keksoz senp ki nou fer, nou kapab zis dekor nou goble. Nou dekor nou goble byen menm. Nou tir son bout. Nou kapab fer li an diferan layer ki mannyer nou anvi. Apre, la nou ganny li. E osi nou kapab, si nou bezwen li, nou kapab servi en labouzi, met ladan, ki letan ou alimen, i pou war en laklerte ki penetre an deor. I pa pou en gro laklerte, selman en laklerte ki pou kapab war li an deor letan ou pe swa dinen, swa nou annan en pti cocktail party dan fanmir, nou kapab servi li. E menm prosedir ankor pour nou bann ver ki la. Sa nou bann ver ki kraze, nou kapab servi li osi, nou kapab spray li, ouswa non, ouswa nou kapab zis met li dan en wrapping. La nou servi latwal, nou kapab zis met li ek en latwal ki fer li tonbe. Byen normal. Prezan la nou kapab anmar son anler byen. Prezan nou kapab met nou labouzi ladan, fer en dekor. Ouswa nou servi selotep menm ankor, nou dekor li toulantour, nou fer li annan en pti pe lekla, ki letan nou met nou labouzi, nou kapab ganny en lot dekorasyon. Bon, apre nou annan nou en lot keksoz ankor, la nou annan nou nou diary. En fason ki mannyer nou kapab fer kado en dimoun pli senp, ki dimoun pa konnen ki fer, nou annan nou en wrapping paper. Nou servi nou wrapping paper. Prezan li, zis nou wrap. Nou wrap li byen. Personn pa konnen ki annan ladan. La i la. Sa i nou wrapping. La i la. Nou kapab anmar li anler la, fer li parey en draze, toulede bout, ouswa nou aranz li byen, nou ploy son de bor, nou fer li travers par anba. Nou kraz son de bor, nou fer li desann. La, nou fer parey ek lot. Nou fer en wrapping pli senp. Tou bor, nou fer li desann. Prezan, an servan sa, ki nou fer, nou kapab servi nou pti leker, met nou riban, oubyen menm nou wrap li, nou met nou leker lo la. Nou aranz li byen, en keksoz ki vreman senp, ki pou atir en ta latansyon dimoun, e nou menm nou kot lakaz, nou pa pou al fer gro depans, vi ki nou konnen ek sa problenm larzan, la nou fer bann keksoz pli senp ki pou atir bokou dimoun, ki nou kapab fabrike, fer kado nou bann prop kanmarad dan lakour, swa nou manman, nou frer, nou ser, ki mon krwar i en keksoz linisyativ ki nou kapab gannyen toudilon nou letan, nou lavi, ki dimoun i ava apresye. Lot keksoz ankor ki nou annan pou fer, se nou montre zot ki mannyer nou fer bann pti leker, nou fer bann wind charm. Nou annan nou wind charm, mon annan en wind charm la, ki mon pe fabrike. La i la. Sa i en wind charm ki nou konmans fabrike. Sak fwa nou fini, nou kol li anba la. Apre, pou fini kont, ki nou fer, nou met li apandan. Nou met li apandan, swa dan milye salon, ouswa lo en miray kelkonk, nou met li apandan. I depan ki lekritir zot anvi servi pou ekri lo la, ki kouler, tou i depan lo zot. Zot le ekri li an blan, le ekri li an silver, i depan lo zot. E nou servi nou en riban, ki menm, savedir menm prosedir ki nou fer, nou servi nou en riban, la. La prezan, nou met li an desandan. Savedir la, i en keksoz vreman senp pou sa. Mon felisit zot, bann ki enteresan, ki zot in enterese, savedir la, mon kit dan zot lanmen, travay li pou lafet Sen Valentin, pa fer gro depans pou lemoman. Bon, bonn sans zot tou. Byenveni pou nou sesyon. Nou annan nou de trwa pti proze pou nou fer, pa bokou. E ki mannyer nou pou dekor bann boutey diven. I annan, mon annan de groser, apre i annan poban. Ki mannyer ou kapab dekor ou poban, e pou met ou labouzi ladan. Apre i annan ou pti pocket ki ou kapab met bizou ladan. E osi bann leker ki ou kapab hang on wall. Me nou pou konmanse, pou nou leker, nou servi diferan groser leker pou nou kapab fer nou proze avek. Premye, mon konmans avek mon pli gro leker, nou servi li 12 par 12. Prezan, nou servi plizoumwen en A4, nou servi 12 par 12, nou ploye, nou ploy nou papye. Prezan nou tras nou leker. Ler nou fini tras nou leker, nou dekoup nou leker. Letan nou dekoup nou leker, nou ganny en leker en pe koumsa. Prezan dan sa, nou servi li en pli gro leker, me selman apre nou fer ankor trwa dimansyon, pli pti, pli pti, pli pti. Ler nou fini dekoup, koup lo nou papye, nou koup lo nou latwal, nou kit 1 santimet alawens an deor. Ler nou fini avek nou leker, nou pral pik li. Normalman, nou fofile avan ler nou koupe. Vi ki mwan, mon en pe avanse, mon pa bezwen fofile, mon koud li direk. Bann ki apranti, ki pe aprann, fodre zot fofile. letan zot koud zot leker, zot sipoze koud li pa toultour, koud li toultour obor, kit en lespas pour zot kapab devire, met bann pti leponz ladan. Once ou'n fini devire, ou pou ganny ou leponz koumsa. La i mont diferan groser leponz, groser leker ki mon'n fer. Prezan nou servi riban par deryer, nou kol li, ki nou kapab met li anler an pandan konman en dekorasyon, e nou osi nou kapab ekrir lo la, si nou anvi. Fini. Nou dezyenm step, nou kapab servi bann bout latwal menm ki nou resikle pour nou kapab met bann pti bizou, dekorasyon pour nou kapab fer kado. Normalman, ou koup ou kare 13 par 10. Once ou'n koup ou 13 par 10, ou pik li. Ou a koup lo de kote bout. Once ou fini koup sa kote, sa lot kote, zis ou fer en pti roule. Ou roule sipoze 1 santimet. Ou kapab pas ou lakol ladan. Ler ou fini, ou devir li, ou ganny ou en prodwi en pe koumsa. Ou kapab met ou bann pti bizou ladan, ou kapab fer dekorasyon, pas en lakol, ou ferm li, ou pou ganny en zoli prodwi. Ler ou fini, ou kapab servi bann boutey diven ou poban pour ou kapab met, abiy li osi pour li kapab ganny en zoli pti finishing osi. Parey ki nou ti fer sa bwat pour nou met nou bizou ladan, nou fer preski menm prosedir. Me selman pour ou fer ou prosedir diven, ou sipoze mezir ou longer boutey, ki tonm ou apepre 33 santimet, me selman ou met 3 santimet an plis ki ou boutey, ou latwal sipoze depase. Pour ou larzer, ou sipoze mezir toultour, me selman ou met li 2 santimet konman ou allowance. Letan ou fini, letan ou tonm lakol boutey, ou sipoze met en bout latwal an plis ki nou kapab pas lakord pour nou ser nou boutey. Once ki nou prodwi in fini, nou met nou boutey dan nou sak. Ek nou pti riban, nou ganny nou en zoli finishing product. Ou kapab fer zoli pti rozet, ou kapab fer kado ou lanmoure. Ou kapab osi met ou pti leker konman ou pti dekorasyon avek. Ou kapab servi plizyer bann pti dekorasyon ki ou annan. Pour poban osi, ou servi preski menm prosedir. Ou fer li, ou pran meziraz ou poban, ou kapab servi diferan kalite poban. Zis fodre en 3 santimet an plis, ou mezir li net ziska ater, apre ou mezir son longer ek son larzer, ki ou met en 2 santimet an plis, ki ou donn li en pti pe sabataz, ki ou kapab met byen ou Ou ponmen i kapab antre byen ladan. Ou pas ou riban ki ou kapab ferm li byen, ou ganny sa byen, sa finishing product. Ou kapab met ou pti riban avek ou lot bann pti dekorasyon, diferan kalite pti dekorasyon ki ou anvi. Ou osi ou kapab met ou labouzi ladan, ki i kapab alimen, ki reflekte an deor. Mersi.